Гәырӷьарылеи насыплеи иҭәу, хҭысла ибеиоу ахәыҷра даҽа аамҭак иалаҩашьом. Ари иссиру аамҭазы ахәыҷы имоуп алшара дыхәмарырц, дыҩырц, дыԥарц, ажәакала, иара ишиҭаху аамҭа ихигарц. Аха уи насыԥла иҭәны, илашаны имҩасырц азы иахәҭоуп ахәыҷы ахылаԥшра бзиа иҭара. Избанзар, ахәыҷратә шықәсқәа рзы ауаҩы иоуз адыррақәа иаԥхьаҟатәи иԥсҭазаараҿы ихәарҭоуп. 1956 шықәса раахыс есышықәса адунеи зегь аҿы ноиабр 20 рыҽны иазгәарҭоит ахәыҷқәа рымш. Уи иаԥҵан еиду амилаҭқәа рхеилак ассамблеиа аԥшьгарала. Избанзар, иахьатәи аамҭазы ирацәаҩуп згәамбзиара иахҟьаны, егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш зҩызцәа рыгәҭа изымхәмаруа ахәыҷқәагьы. Ҳәарада, мышкала иузхарҭәаауам ахәыҷы иҭахрақәа зегьы, аха маҷк иадамхаргьы уи рылахҿыхра, игәы ззыҳәо ҳамҭак изнагара, агәалашәара бзиа изыннажьуеит. Ари амш аҽны еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ахәыҷқәа алархәны имҩаԥыргоит аныҳәақәа. Дарбанзаалак ахәыҷы иара ихатә дунеи, ихатә хәыцрақәа имоуп. Сара исҭахуп аус зурц ахәышәтәырҭаҿы. Избан, Анна, бара ахәышәтәырҭаҿы аус зурц зыбҭаху? Иҟабҵои уа ахәышәтәырҭаҿы аус уабалоу? Агәыр. Агәыр ҟабҵома, уаҳа иҟабҵои? Капельница. Сара абанкаҿы аус зуоуп. Уара иуҭахуп абанкаҿы аус зурц, иҟабҵои абанкаҿы? Абанкаҿы аԥарақәа аасҵоит. Нас изуҭода аԥара иҟауҵо? Аԥара ауаҩы исҭоит. Ауаҩы? Нас уа иҳәала, иҳәала. Ауаҩы исҭоит, нас акы ааихәарц. Акы ааихәарц игәы иҭаху. Убыржәы уара аԥара умазҭгьы иаухәозеи? Мама илҭахуп. Уан илҭаху зегьы-зегьы лзаухәозма? Илзаухәозеи уан, исаҳәеи? Са изасхәон абысҭа злаалҵоз, аторт злаалҵоз, акекс злаалҵоз. Ус зуеит аҩны. Аҩны иҟауҵои, аҩны аусура? Еисыргоит. Еилургома? Еилурго, иҟарҵои ианеилурго? Амаҭәақәа сыӡәӡәалоит. Амаҭәақәа рӡәӡәалома, уаҳа иҟауҵои? Афатә ҟасҵалоит. Афатәгьы ҟауҵома? Уара афатәқәа зегь реиҳа бзиа иубоит. Абыс еиҳа. Сара бзиа избоит, аҭак нагӡаны иҟаҵа. Сара бзиа збоит абыс. Ахәыҷра ари еснагь ныҳәоуп, дарбан изгәаламшәо урҭ ашықәсқәа ирыцыз ахҭысқәа. Ииасхьоу аамҭақәа унрызхәыцлак, угәалаҟазаара шьҭырымхыр залшом. Ахәыҷы иччаԥшь зыҩны идәылмыҩуа аҭаацәара насыԥ змам ҭаацәароуп ҳәа рҳәоит аԥсуаа. Ҳәарада, ари ахшыҩҵак иашоуп ҳҳәар ҳалшоит. Ҳхаҿы иааҳгап абас еиԥш иҟоу асахьа. Ихы-иҿы ихаччо, ииҭаху макьана цқьа изымҳәо ахәыҷы данаауԥылалак, шаҟа игәырҿыхагоу. Усҟан, егьа угәалаҟазаара ҽеимзаргьы, уусқәа рацәазаргьы, уаамҭа иара инаизукуеит. Амра хаа рхаԥхо, рхырҿқәа рхаччо ашҭаҿы ихәмаруеит аԥхьаҟа иҵегь адыррақәеи аизҳарақәеи ззыԥшу ахәыҷқәа. Урҭ роуп ҳтәыла аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Ирзеиӷьаҳшьап нас илашоу, ицқьоу ахәыҷра, убасгьы аманшәалара. Ҳанифа Аҳәԥҳа, Аслан Кәакәасқьыр, Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла.